Corne veato, hirio ande, en doare Gregorian, en Elisu, per pardonio. Mais de speler et te, en doare ma da gana. Gwechalgoz, ne oa ket eus ar mikroioù, hag an ar juzei vien dija, a raoug Jésus-Christ, e vez e lennet ar salme, a voezuel, en ur gana, evit bez a klevet splan. Kemese zo begret gant ar gristenien ive. Atam, no be laket ar zonerezman dre skrid. Gant Sant Gregor e fin ar c'hwervet kanvet e obet un vanet ar mod ba da gana. Ar gren amzer e zonjet ar gristenien e oa sakr Antonio Gregorian, ken sakr hag an aviel, pe gwir e oan bet resevet digant ar Spered Santel. Marteze, a bel amour da ze, e obe kanet en doare Gregorian ken pel e breiz piouar. Marteze ive pe gwir Antonio modal a un voez, da respon a vechou, e vel ar c'hant ar diskan, pe ar soner ez engounel. E pat kant vechou, ez eus beskrivet Tonio Gregorian. Un drazo sur, pe vefer kristen peget, et tigas odor ar c'hant Gregorian peur, a sioulder.